Suku lima iha Timor-Leste manán kompetisaun Habali Ambiente tinan 2021. Suku lima iha Timor-Leste ne'ebé manán Habali Ambiente ne'e kompostu husi suku Watabou, postu administrativu Maubara, munisípiu Likisá, ho totál osan dolar amerikanu 5000, suku Seloi Malere, postu administrativu Aileu Vila, munisípiu Aileu, hetan osan amerikanu 4000. Suku Kairui, postu administrativu Manatutu, munisípiu Manatutu, hetan 3500. Aleinde ne'e, suku rua seluk sai manán-na'in favoritu, kompostu husi suku Lahomea, postu administrativu Maliana, munisípiu Bobonaro, no suku Umatolu, postu administrativu Lacluta, munisípiu Viqueque, ho totál osan 2500. Prémiu ba manán-na'in sira-ne'e entrega durante serimónia aniversáriu Loron Nasionál Ambiente ba dala lima, organiza husi Sekretáriu Estadu Ambiente iha salaun Auditorium Kay Rala Xanana Gusmão, Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili, loron segunda-feira, fulan Outubru, tinan 2021. Xefe suku Watabou, postu administrativu Maubara, munisípiu Likisá, Gabriela da Costa Pereira Jerónimo, orgullu tanba nia suku sai vensedór atividade ambiente ne'ebé halo ambiente verde entre suku sira iha munisípiu 12, inklui rejiaun administrativu Oekusi Ambeno. Ha'u mós la espera katak ha'u atu hetan rezultadu ida hanesan ne'e, maibé só sira tun ba husi meiu ambiente ba halo sira-nia avaliasaun ba ami-nia suku rasik, ikus mai, derrepente ami rona, simu telefone katak hetan primeiru lugár ne'e, ne'e maka kontente tebetebes. Xefe suku feto ida, maibé ha'u-nia suku bele sai primeiru lugár iha munisípiu ualu ninian. Partisipa iha selebrasaun Loron Nasionál Ambiente ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku Joaquim Amaral, Ministru Petróleu Minarai Vítor da Conceição Soares, Sekretáriu Estadu Kooperativa Elizário Ferreira, no Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Juvenal dos Reis Acara. Reportajen Adaza Vieira, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.